Aquí me pongo a cantar al compás de la vihuela, que al hombre que lo desvela una pena extraordinaria, como el ave solitaria, con el cantar se consuela. Soy gaucho y entiéndanlo, como mi lengua lo explica. Para mí la tierra es chica y pudiera ser mayor. Ni la víbora me pica, ni quema mi frente el sol. ¡Todos contra la pared! ¡Vamos! ¡Agárrenlos! ¡Todos contra la pared! ¡Vamos! ¡Todos contra la pared! ¡Vamos! ¡Saquen los fajones! Es un mister, un inglés, un mister. ¡Dale, rescate! ¡Rescate acá! Adelante, señor juez. ¡De frente! Ustedes, vagos y pendencieros que se la pasan todo el día en el boliche, bebiendo, en este momento en que la patria está en peligro, acosada por los salvajes indios, es obligación de todo argentino colaborar con el gobierno para terminar con los indios en la frontera. Serán enviados a un fuerte seguro, con buena paga y por tan solo 6 meses. Y la mayor de las ventajas que tendrán, luego de servir al gobierno, será el honor de servir a la patria. Y a vos, Fierro, gaucho, cantor y presumido, ya te tengo entre ojos. No has aparecido en la última votación a cumplir con tu deber de ciudadano. Y seguramente es porque andás sirviendo a los anarquistas de la oposición. Ma che successe? Io sono un artista, un napoletano. Va que artista, vamos, vamos. Otra mente va. Vamos para afuera. No hace nada, señora, no moleste a nadie. ¡Que se lo lleva a la frontera, por favor! Pido a los santos del cielo que ayuden mi pensamiento. Les pido en este momento que voy a cantar mi historia, me refresquen la memoria y aclaren mi entendimiento. Vengan, santos milagrosos, vengan todos en mi ayuda, que la lengua se me añuda y se me turba la vista. Pido a mi Dios que me asista en una ocasión tan ruda.
ninguno me hable de penas, porque yo penando vivo. Y nadie se muestre altivo, aunque en el estribo esté, que suele quedarse a pie el gaucho más advertido. ¡Vamos, Diego, nomás! ¡Relación! Tengo rancho, tengo pingo, tengo hierba para matear. Solo me falta una china que me quiera acompañar. Tendrás rancho, tendrás pingo, tendrás yerba para matear. Y si te falta una china, yo te puedo acompañar. Esta es la lista de los nuevos soldados, mi señor comandante. ¡Atención! ¡Le va a hablar el señor comandante! Señores, buenos días. ¡Buenos días, señor comandante! Ustedes están aquí por el destino de esta joven patria, para servirla. Estamos aquí para terminar de una vez y para siempre con esos salvajes indios. Salvajes que roban y matan todo cuanto encuentran. El indio todo lo arregla con la lanza y con sus gritos. No son hombres, son bárbaros por demás, crueles y ladrones, que viven como cerdos en esos inmundos toldos. No se les puede tener compasión. Es una lacra que hay que eliminar definitivamente de estas tierras. Ahora son soldados de la patria y deben acatar el reglamento. Cualquier desacato se paga con el cepo. ¡Soldados! ¡Soldados! ¡Señor comandante! Recuerden,
Mañana comienza la instrucción. Hoy era día de descanso. Buenos días. Toma. Toma. Toma vos. Toma ahí, toma. Toma. Dígame, sargento, ¿de quién es el tordillo ese? De un gaucho llamado Martín Fierro, señor. Ajá. ¿Y qué antecedentes tiene? Ninguno, señor. ¿Cómo que ninguno? ¿No está preso? No, señor. La gente lo tiene como un buen hombre. Trabajaba en la estancia de Jagüel como domador. Ajá. Como domador. Con razón tiene tan buen caballo. Hágamelo traer. A la orden, mi comandante. Sargento, Sí, señor. échese un trago antes de irse. Soldado Martín Fierro. Soldado Martín Fierro. El comandante quiere verlo en su despacho. Vamos. Cuando se dirija a un superior, tiene que decirle mi señor comandante, mi señor sargento. ¿Está claro? Sí, sargento. He dicho mi señor sargento, carajo. Vamos, pase para adentro. Aquí está el soldado Martín Fierro, señor. Está bien, sargento, vaya nomás. Soldado Fierro, he estado observando sus antecedentes. De hombre de trabajo y sin problema con la justicia. Cosa bastante rara por acá. Viendo sus antecedentes, voy a ayudarlo. La instrucción es dura y la frontera bastante peligrosa. Y además, me ha gustado mucho ese caballo tordillo que usted ha traído. Hacía tiempo que no veía otro igual. Yo he decidido que me voy a quedar con él. Le voy a enseñar a comer grano. En cuanto a usted, lo voy a mandar a un campo mío, donde no hay ningún peligro. Aquello no era servicio ni defender la frontera. Aquello era ratonera, en que es más gato el más fuerte. Era jugar a la suerte con una tabaculera. Y el lomo le hinchan a golpes y le rompen la cabeza. Y luego con ligereza, así lastimado y todo, lo amarran codo con codo y pa'l cepo lo enderezan. Junta experiencia en la vida, hasta para dar y prestar. Quien la tiene que pasar entre el sufrimiento y llanto. Porque nada enseña tanto como el sufrir y el llorar. Y es lo peor de aquel enredo, que si uno anda hinchando el lomo, ya se le apean como plomo. ¿Quién aguanta aquel infierno? Si esto es servir al gobierno, a mí no me gusta el cómo. Maju newen penyi, maju newen penyi. Maju si wawin kasewa, maju si wawin kasewa. Newen mutuan, newen mutuan, newen mutuan.
pasando acá? Los indios, señor, los indios. Se han levantado con toda la hacienda. Como de costumbre, nuestros centinelas estaban todos dormidos, ¿no es cierto? Así parece, señor. 2 días de cepa para todos los centinelas. ¿Fue algún herido? Sí, señor. Lo bolearon en el cuello. Está descoyuntado. Está bien. Que le arreglen el cuello como mejor puedan. Los demás todos al cepo ahora mismo. Sí, señor. Sargento, Sí. se forma una partida. Que vayan rumbeando a los indios. Todo el ganado que recojan me lo lleva a la estancia que usted conoce. ¿Me ha comprendido? Sí, señor, comandante. ¡Soldados! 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 ¡Vamos, carajo, vamos! ¡Vamos a frenar los caballos! ¡Tenemos que seguir a los indios, vamos! ¿Cómo vamos a enfrentar al indio, sargento, si no tenemos armas y las únicas que hay no sirven? No vamos por el indio, vamos por el ganado, ¿entendido? ¡Vamos! ¡Muévase! ¡Vamos! ¡Carajo, muévase! ¡Vamos, vaca! ¡Vamos, vaca, vamos! ¡Vamos! ¡Ay, por ti, carajo! ¡Vamos! ¡Carajo! ¡El gaucho no mata al indio! ¡El gaucho no mata al indio! ¡El gaucho no mata al indio! ¡Vamos! A ver.
Yo he conocido esta tierra donde el paisano vivía, y su ranchito tenía, y sus hijos y mujer. Era una delicia el ver cómo pasaba sus días. Y cuando la madrugada empezaba a colorear, los pájaros a cantar y las gallinas a apearse, era cosa de largarse, cada cual a trabajar. Cómo andaba la gauchada, siempre alegre y bien montada y dispuesta para el trabajo. Pero hoy en día, carajo, no se la ve de aporreada. Estaba el gaucho en su pago, con toda seguridad, pero ahora barbaridad, la cosa anda tan fruncida que gasta el pobre la vida en huir de la autoridad. Soldados, hoy cobran todos. Hoy es día de paga. Soldado, entre. ¡Atención! ¡Afuera todo el mundo! Cuando escuchen su nombre, uno a uno van a ir entrando para recibir la paga. Ramón Ferreira. ¡Ramón Ferreira! Su tabaquera. Tome. Tal vez mañana acabarán de pagar. Que mañana ni otro día. La paga ya se acabó. Siempre serás un animal. Yo no he recibido ni un real. ¿Qué quieres recibir si no has entrado en la lista? Van 2 años que me encuentro. Y yo no he recibido ni un grullo. Entro en todos los barullos, pero en la lista no entro. No se preocupe, paisano. Tome, que la casa invita. ¡Dejo! ¡Fierro! ¡Un macho! ¡Fue varón! ¡Un ¡Lindo el machito!
Soldado, despierte. Es tarde, váyase. Ah, mierda. No tiene hijos ni mujer, ni amigos ni protectores. Pues todos son sus señores, sin que ninguno lo ampare. Tiene la suerte del buey. ¿Dónde era el buey que no are? El nada gana en la paz. Y es el primero en la guerra. No le perdonan sin guerra, que no saben perdonar. Porque el gaucho en esta tierra solo sirve para votar. Para él son los calabozos. Para él las duras prisiones. En su boca no hay razones, aunque la razón le sobre. Que son campanas de palo, las razones de los pobres. ¡Harto! ¡Caen víbores! ¡Qué víbora, ni qué víbora! ¡Haga harto! ¡Haga harto! ¡Más lagarto será vos! ¡Si es el médico! ¡Si es el médico que anda reclamando paga, carajo! ¡Llévelo adentro! ¡Estáquenlo! ¡Vamos! ¡Con 4 bayonetas! ¡Clávelo ahí! ¡Vamos! La ley es tela de araña. En mi ignorancia lo explico. No la teme el hombre rico, nunca la teme el que mande, pues la rompe el bicho grande y solo enreda a los chicos. Dios hizo lindas las flores, delicadas como son. Les dio toda perfección cuanto él era capaz. Pero el hombre le dio más cuando le dio el corazón.
dio claridad a la luz. Fuerza en su carrera al viento. Le dio vida y movimiento desde el águila al gusano. Pero más le dio al cristiano al darle el entendimiento. Y aunque a las aves les dio, como otras cosas que ignoro, esos piquitos como oro y un plumaje como tabla, le dio al hombre más tesoro al darle una lengua que habla. Y desde que dio a las fieras esa furia tan inmensa, que no hay poder que las venza ni nada que las asombre, que menos daría al hombre que valor para su defensa. No hallé ni rastro del rancho, solo estaba la tapera. Por Cristo, si aquello era para enlutar el corazón. Yo juré en esa ocasión ser más malo que una fiera.
Lo creíamos muerto. ¿Cómo está mi viejo amigo? Fierro. Tu mujer estaba muy enferma. Tus hijos se la llevaron. No los he visto más. Bueno. Tranquilo, amigo. Ahí. Bueno. Fierro, amigo. Amigo. ¿Cómo andas tantos años, viejo? ¿Qué cuenta? ¿Cómo andas? ¿Bien? Bien. Bien, alegro. ¿Cómo está el trago? Bien, amigo. Venga. Gracias. ¡Vamos, que bueno! ¡Bueno, paramos! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Se viene un malambo! ¡Se viene! Ahí va. ¡Vamos! Buenas noches. ¡Va!
yendo gente al baile. Más vaca será su madre. A los blancos hizo Dios, a los mulatos San Pedro y a los negros hizo el diablo. Pastizón del infierno. Borracho de mierda. Por rudo que un hombre sea, nunca se enoja por esto. Más porrudo serás vos, gaucho rotoso. No hay como el peligro para refrescar un mamado. Solo nací. Solo muero. Después supe que al finao ni siquiera lo velaron y retobado en un cuero sin rezarle lo enterraron. Y dicen que desde entonces, cuando es la noche serena, suele verse una luz mala, como de alma que anda en pena. Yo tengo la intención, a veces, para que no pene tanto, de sacar de allí sus huesos y echarlos al camposanto. ¿Vos sos el cobarde desertor?
Nace el gaucho y se hace viejo sin que mejore su suerte. Hasta que por ahí la muerte sale a cobrarle el pellejo. Y dejo rodar la bola que algún día se ha de parar. Tiene el gaucho que aguantar hasta que lo trague el hoyo. O hasta que venga algún criollo en esta tierra a mandar. Es el pobre en su orfandad, de la fortuna el desecho, porque nadie toma pecho el defender a su raza. Debe el gaucho tener casa, escuela, iglesia y derechos. ¡No se han de morir de antojo! ¡Vos sos un gaucho matrero! ¡Desertor! ¡Aquí está la policía que viene a ajustar tus cuentas! Ahora, González, dale. Dale, matalo. Dale nomás. Dale. ¡No va a matar! ¡Dale! ¡Tirale! ¡Alto! ¡Cruz no consciente! ¡Que se comete el delito de matar así un valiente! ¡Para ser cobarde! Tranquilo, amigo, tranquilo.
¡Epa! Amigazo, no se asuste. Para sufrir hemos nacido los varones. Venga, tómese unos mates. Tranquilo. Fúmese un cigarro. Aquí pasé escondido muchas noches. Es un lugar muy seguro este. Dicen que andan las ánimas de los que vivían aquí. Que murieron todos por una peste. Y mire, hasta ayer uno le deja. Deben ser las ánimas que me perseguían en mis sueños. Ni de Cruz. Soy un gaucho desgraciado, ya no tengo dónde ampararme. Antes de entrar al servicio en la frontera, tenía familia, animales, hacienda. Pero después dijeron que era vago y entraron a perseguirme. Si uno aguanta es gaucho bruto, si no aguanta es gaucho malo. Y siempre como burro con la carga. Y si un día lo agarran divertido, lo llaman gaucho mamao. Y en el cepo lo enderezan. Yo quiero salir de este infierno. Son muchas las miserias en que me he sabido ver. Y es por eso que me duele el sufrimiento ajeno. Y voy viviendo, aunque rotoso. Pero somos muchos los que estamos sufriendo tantos males, tanta desgracia. Tendrá que acabar alguna vez. Y hay muchos que se van con los indios a vivir a la frontera. Mire, yo conozco caciques que amparan a los cristianos cuando quieren ir a vivir con ellos por gusto. Si usted está dispuesto, podríamos ir a las tolderías a compartir su libertad. Ellos son libres. Conozco una estancia, podemos llevarnos una buena tropilla para no caer en las tolderías con las manos vacías. ¡La tranquera, Cruz! Echalo, fierro, echalo. ¡Vamos! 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 ¡Mira! ¡Mira! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Amigo Cruz! ¡Sí, fierro! ¿Y qué pasó con su mujer? Amigo, yo vivía con ella como mosca en la miel. ¿Qué tiempo aquel, amigo? La puta si la quería. ¿Cómo la quería? ¿Y qué pasó? Era la flor más delicada, mi amigo. ¿Ah, sí? Ah, no. Pero mi comandante le había echado el ojo. Y no me gusta que otro gallo le cacarea a mi gallina. Yo andaba ya con la espina. Hasta que en una ocasión lo sorprendí en el fogón, abrazándome a la china. ¡Ah, bueno! ¡Comandante, que le aproveche! Cruz, soy el comandante. ¡Venga, venga! ¡No! ¡Vení para acá, mira! ¡Vení, que te va a dar! ¡Vení, se acabó! ¡Qué tanto que... ¡Mira! No. ¡Vení! ¡Vení, dale! ¡A la mierda! ¡No! ¡Ah, señor! ¡Vamos! Y ahí en la mierda lo dejé pataleando al comandante. Yo he conocido a todos los comandantes en uno, ¿sabes? Ajá. Le gusta andar quitando cosas. Ajá. A mí me sacó un tordillo campeón de Ayacucho. ¿Para qué? Para enseñarle a comer grano.
Después de aquella desgracia, me guarecí en los pajales. Y anduve entre los cardales como bicho sin guarida. Pero, amigo, es esa vida como vida de animal. Son tantas las miserias en que me he sabido ver, que con tanto padecer y sufrir tanta aflicción, malicio que he de tener un callo en el corazón. Supe una vez pa mi mal de una milonga que había. Era la casa del baile, un rancho de mala muerte. Y se llenó de tal suerte que andamos en empujones. Epa, nunca faltan encontrones cuando el pobre se divierte. Las mujeres son como las mulas. Yo no digo que son todas, pero hay algunas que a las aves que vuelan les sacan plumas. Hay gauchos que presumen de tener damas. Yo no digo que presuman, pero se alaban. Y a lo mejor los dejan tocando las tablas. ¡Deja de cantar, chicharra! ¡Muérese, carajo! Burlate ahora, canejo. Me aconteció que después de sufrir tanto rigor, un amigo, por favor, me compuso con el juez. Es necesario mantener el orden. Y para eso hace falta gente valiente. El gauchaje está muy sublevado con el tema de la frontera. T. Cruz, a partir de hoy, va a ser el sargento para mandar a la gente. ¿Comprendido? ¡Vamos, Cruz Rodé! ¡Esta, amigo! Como hay buen trupe ni. Buen tru, que me acui. Chantu peñi. Pachi, cabel.
¡El multo a ti! ¡El multo a ti! Manyung chal tu wentu. Mari. Pungen cai paen ku penyi. Mari penyi. Wenchuta lagun cekelai. Mari wani kru. Mari. Mari wani fierro. Mari. Chunglaimu. Come. El mungeal. Tu fai pukawel. ¡Fuera, mierda! ¡Ah, mierda! Tranquilo. ¡Fuera! ¡Fuera! Tranquilo, hermano. Tranquilo. Un hijo mío quedó abandonado. Buscarlo. Se llama picardía. Cruz. Bueno, ¿y usted qué es lo que mira? Va a tener que partir la mitad conmigo. Está bien. Toma. Ya saben todos que aquí el juego está prohibido. Con lo que me costó ganar los milicos de mierda. Todo va a andar mal si pretende cada uno votar por un candidato. ¿Claro? ¿Por quién va a votar? Bien. ¿Qué sigue? ¿Y vos? Está bueno. Bien. Bien. Sí. A ver vos. Mande quien mande, yo voy a votar por quien quiera, mierda. ¡Anarquista! ¿Vos vas a votar por la lista que ordenó el juez? ¡Voy a respetar mis derechos! ¡Al cepo, policía! ¡Policía! ¡Vamos, mierda! ¡Levántese, carajo! ¡Ni qué mierda! ¡Al cepo, anarquista de mierda! ¡Al cepo! ¡Quien quiera, mierda! ¡Vamos! ¡Al cepo! ¡Vamos, mierda!
Kisul, Lehuen, Peñi. Inche, Amutuhan. Amutuhan, Peñi. Fem kilnge, Peñi. Fem kilnge. Kisul lelai mitate. Inche, katani puche. Kompan tukung ni uin. Puchasau, el jefe. Betulang malingan tani puche. Katani puweni. Ngewel kipela mo un gna mo un el jefe. Wemun en tu finge walishu el jefe. Jumen mai el sen. Tain ringi rume bebil katulai. Ngewel kipela na mo un ni puche meu. Jumen mai el sen. Tain ringi rume bebil katulai. Hutawan tulay! Hutawan tulay! Hutawan tulay! El jefe! Peñi! Dame, Bonito, dame. ¡Fierro! ¡Fierro! Vení que te voy a aconsejar. Ahí voy. Vení que te... Aquí estoy. No te debes afligir, aunque el mundo se desplome. Lo que más precisa el hombre tener, según yo discurso, es la memoria del buzo, que no se olvida dónde come. Hacete amigo del juez. No le des de qué quejarse. Y cuando lo vea enojarse, vos te debes encoger, pues siempre es bueno tener palenque donde rascarse. No andes cambiando de cueva. Hacé la que hace el ratón. Conservate en el rincón donde nació tu existencia
vaca que cambia querencia se atrasa en la aparición. Donde los vientos me lleven, ahí estoy como en mi centro. Cuando una tristeza encuentro, dame un trago. Para alegrarme, a mí me gusta mojarme por fuera y también por dentro. A nadie tengas envidia. Es muy triste el envidiar. Cuando veas otro ganar, estorbarlo, no te metas. Cada lechón a su teta es la forma de mamar. Vos sos pollo y te convienen toditas estas razones. Mis lecciones y consejos no echen nunca al olvido. Inchu amutayu peñi. Femkilnge peñi. Femkilnge peñi. Ka eimi tafa. Kara rangkilche. Amutuan. Eimi belang samoche kemei. Peumangen kemea munge peñi. Payalungko. Peumangen kemea munge lamngen. Pojen i petualniche. Inche kanyiche. Kintua inkamapu.
Ahí mismo me despedí de mi infeliz compañera. Me voy, le dije, ande quiera, aunque me agarre el gobierno. Pues infierno por infierno, prefiero el de la frontera. Bueno, aquí está. La señora entró hace 6 años y murió ese mismo día. Los hijos, como no tenían padre, se los llevó un juez. Creo que les había quedado un ganado. Lo siento. Aquí lo único que hay es un acta de un sumario por asesinato, con prisión preventiva hasta resolver el caso. Fierro fue liberado después de 2 años. Se terminó la causa y no lo hallaron culpable. Y aquel juez ya murió. No sé lo que habrá hecho con el ganado de los muchachos. Yo me enteré la historia después, por un viejo que era muy ladrón. El tutor del fierro más pequeño también murió. Pues entonces apareció el hermano mayor de este fierro que había estado en la cárcel. Lo recogió al muchacho para trabajar con él en las estancias. Seguramente anda por aquí cerca. La verdad, no sé cómo se la llama la estancia. Atravesado me agarrado y se aprovechó aquel ñato. Desde que sufrí este trato, no entro donde no quepo. Fui a jinetear en el cepo por cuestión de candidato. Después de unos pocos días, tal vez por no dar espera, que alguno no se fuera, hicieron citar la gente para reunir un contingente y mandar a la frontera. Cuando llegó el comandante dijeron, Dios no asista. Luego les clavó la vista. Yo andaba haciéndome el sonso. Le echó a cada uno un responso y ya lo plantó en la lista. ¿Me un trago, amigo? Gracias, gracias, gracias. Cuadrate, le dijo un negro. Te andas haciendo el chiquito cuando sos el más maldito que se cuenta en todo pago. Un servicio es el que te hago y por eso te remito. Vos no cuidas tu familia, ni le pasa a los menesteres, visitas otras mujeres y es preciso, calavera, que aprendas en la frontera a cumplir con tus deberes. Cuando llegó mi turno dije entre mí, ya me toca.
Y aunque mi falta era poca, no sé por qué me asustaba. Les aseguro que estaba con el Jesús en la boca. Me dijo que yo era un jugador, un perdido, que de que fui al partido andaba en picaflor y que habría de ser un bandido como mi antecesor. Me entró curiosidad que al hablar de esa manera tan seguro me dijera que fue mi padre un bandido. Luego lo había conocido y yo ignoraba quién era. Me empeñé en averiguarlo. Promesas hice a Jesús. Hasta que por fin vi una luz. Y supe con alegría que el autor de mis días era un guapo sargento Cruz. Yo conocía bien su historia y la tenía muy presente. Sabía que Cruz bravamente, yendo en una partida, había jugado la vida por defender a un valiente. Vamos, muchacho. No pudiendo vivir juntos por su estado de pobreza, resolvieron separarse y que cada cual se fuera a procurarse un refugio que aliviara su miseria. Y antes de desparramarse para empezar vida nueva, en aquella soledad, Martín Fierro con prudencia a sus hijos y al de Cruz les habló de esta manera. Un padre que da consejos, más que padre es un amigo. Así como tal, les digo, que vivan con precaución. Nadie sabe que se oculta el que es su enemigo. Yo nunca tuve otra escuela que una vida desgraciada. No extrañen si en la jugada alguna vez me equivoco, pues debe saber muy poco aquel que no aprendió nada. Hay hombres que de su ciencia tienen la cabeza llena. Hay sabios de todas menas, mas digo, sin ser muy ducho, es mejor que aprender mucho el aprender cosas buenas. Al que es amigo, jamás lo dejen en la estaqueada. Pero no le pidan nada ni lo aguarden todo de él. Siempre el amigo más fiel es una conducta honrada. El trabajar es la ley, porque es preciso adquirir. No se expongan a sufrir una triste situación. Sangra mucho el corazón del que tiene que pedir. Debe trabajar el hombre para ganarse su pan, pues la miseria, en su afán de perseguir de mil modos, llama en la puerta de todos y entra en la del haragán. Muchas cosas pierde el hombre que a veces las vuelve a hallar, pero les debo enseñar, y es bueno que lo recuerden. Si la vergüenza se pierde, jamás se vuelve a encontrar. Los hermanos sean unidos, porque esa es la ley primera. Tengan unión verdadera en cualquier tiempo que sea, porque si entre ellos pelean, los devoran los de afuera. Estas cosas y otras muchas
medité en mis soledades. Sepan que no hay falsedades ni error en estos consejos. Es de la boca de un viejo, de donde salen las verdades. Si hemos de salvar o no, de esto nadie nos responde. Derecho, donde el sol se esconde, tierra adentro hay que tirar. Algún día hemos de llegar. Después sabremos dónde. Mas Dios ha de permitir que esto llegue a mejorar. Pero se ha de recordar, para hacer bien el trabajo, que el fuego para calentar debe ir siempre por abajo. Y guarden estas palabras que les digo al terminar. En mi obra de continuar hasta dársela concluida, si el ingenio o si la vida no me llegan a faltar, y si la vida me falta, ténganlo todo por cierto, que mi pueblo hasta en el desierto sentirá en tal ocasión tristeza en el corazón al saber que yo estoy muerto. Pues son mis dichas, desdichas la de todos mis hermanos. Ellos guardarán ufanos en su corazón mi historia. Me tendrán en su memoria. Para siempre, mis paisanos.